Ke lakatsa hle ntate ke o tlolle taba ena ya e ke bone ditho tsa setjhaba di re qosa ka yona re le mokgatlo wa Lephosa ha o ntso hlaya batho ba bolawa kapa ba bolauwe re a thola ka le ditho tsa Lephosa, empa rona mo re batlang sympathy ya setjhaba re a hlaha na ba tla re utlwa jwang ho sena mohla re thibang ditho tsa rona ha ntse di otla batho ha ba le ditlamong, ha batho ntse ba shwella ditlamong tsa sepolesa, ha batho ntse ba hlekefetswa ha ba le ditlamong tsa sepolesa. Lakatsa ho tlolla ntlhakemo ya rona hore rona re le Lephosa hantle re mokgatlo o theuweng o thehelwa ho tshireletsa ditokelo tsa mantlha, ho tshireletsa boiketlo kapa ho lwanela boiketlo ba ditho tsa mokgatlo, ho lwanela tekatekano, ho thibela tshekisetso e tswang ke mohiri kapa bolaodi kapa bookamedi ba sepolesa ho ditho tsa mokgatlo kae mosebetsing. Mokgatlo wa Lephosa o sebetsana le boiketlo, kabo ya toka tekatekano, kgatikelo ya ditokelo ka hara bosebetsi, e leng hore ditaba tsena tseo setjhaba di dumelang hore lokela hore be re a hlaka ba ra di kena ho tsona a se mandate wa mokgatlo ona o bitswang Lephosa. Ke nnete hore le Lephosa re nkile ka natla kapa re swere ka natla ho bona hore re thiba ditho tsa rona hore di emise ditaba tseo tsa ho tlatlapa setjhaba ka ho ba hlekefetsa ha ba ditlamong, ka ho ba kgakgatha, e ka tsela le hore ba timetse maphelo a batho ha ba le ditlamong. Taba eo re le mokgatlo ehlile ha re e tshehetse, re ntse re thiba lona ho kgalema ditho tsa rona, empa ho latela boemo bo teng, tsela eo ditho tsa rona di phelang tlasa kgatello, di hlokang botsitso ka teng ka hara bosebeletsi bona ba sepolesa le tlhekefetso eo ditho tsa mokgatlo di etsetswang ke bookamedi ba sepolesa, ruri e entse kapa e etsa ka mapolesa a pelo di bohloko, a senang kgotso, a ntshetsang kgalefo ho setjhaba, e le ntho e sa nepahalang. Mme taba eo e ya re tshwenya kapa e re tshwentse re le mokgatlo, mme ke ka hoo re kopang thuso setjhaba se re thuse hore dikamano pakeng tsa bolaodi kapa boetapele ba sepolesa le mokgatlo wa Lephosa ba me ba kena dipakeng ba re thuse. Mookamedi a re bulele mamati, re tlo buisanang, re shebisane ditaba molemong wa hore re tsebe ho theola makukuno le mahlokwana a teng ho sepolesa ao ka bomadimabe ba ntshetsang mahloko a jwalo hodima